Watwi nobar, watwi nobar bisingo phano EM Ronald Debbarma obo hai khe luku chubachu khai tongo. Tiya, obono lukuni hamkrai nainani, lukuni samo tongnani, tei obo hai khe no khai tongna nango. Bini samung humungno nugwi lukurok teibo khatungjago. Hai bisi bwswk kakha, obo hai khe sak hamya? O, sak hamya, hwnkhe to bosor kaisa no hwnna kwlai. Bosor kaisa? Hwnkhe aphuru kisa kisa wngmani. Hwnkhe tabuk hwnkhe hothat khe bari thangkha ta. Obono khwnaui EM Ronald Debbarma, nongni o amchaini nongni khachuksa EM Ronald Debbarma, obo hai khe jeta nini nukhungo phaiwi chuba phaimani bahai rok ma tongkha? Bahai no hambai ma rwo bongno chuba phaima bagwi kwrwi jorao. Belai kheno hambai sai. Wansuk da man nongni nok nukhungo obo hai khe phaiya hinwi? Wansuk maya. Wansuk maya. Wansuk maya. Tabuk bo sak ham nogo nairinani hinwi wansuk tong? Tabuk nairinani hinwi tongo, tabuk GB rogo nairinani. GB sak ham nogo naijaknai? Naijaknai. Je sak hamyani mung tamo? O, Santosh Debbarma. Santosh Debbarma, o kamni mung? O, Debtabari. Debtabari. Nini mung? Ani mung khe Josna. Nini saida? Cherai khorok bwswk tong? Cherai khoroksa phano kwrwi kho. Khoroksa phano kwrwi kho.